Roinn adómach nabhlíte le hardú céime go Roinn hainbí a bhaintach. Ina gringas Cluiche Ceannais Ciarraí, níor bhach éon chulí Laois idir na fórna máta cethair. Bheach an dar na míocht de Roinn hainbí am líon se chuing ach cuca fern a churchan dlíomholagar chóirsaí am líana. Bhí carach bambernach a bord líise do Cluiche Ceannais Roinn adó. Bhí peladói Kerry gimmert amádach a bhachar chocaí an gafad snéir Ciarraí McAvoy. McAvoy an pass amú agus tá Kerry gimmert a córláid a gcuiche sa géide. Bhí sé Garrett neart scór ní amsú. Canshin steach a dro Liam go Connor. Tá tací steach an átá sí Mansell. Leis an gurtaí, se le fáte leis go lán tas a mór na Daniel Casey. Ach brú damantar leid Ciarraí seo, bhfuil sin na chéad scór amsú. Agus tá scór das fiada ag Liam go Connor. Agus líort ísio steach a dro an drumfí. Titan siúir drumfí chéadúach. Aina sí smachtún dóra. Hálaga mechar das lísio anchar gan chúla éon scór amsú. Canshin fáte sin sin tam se Keys a gar startna. Tá Laois fi Keys. Is cuatú beidir cool agus fáte. An chéad éireacht. Ag lads lísio agus cool fáte Thomas Keys. Agus well beidir go bit an nachar go lads lísio chuine lísio. Lads lísio sásta. Cuiríach an cín gunne na gaoiche héis chuúda med. Canshin pulsa agus fecinn chip. Cuat na gaoiche bis sé an na carnóge. Fáte sin sin darna coolach up tá. Done an ursha. Agus Vichy go Cillian Dunn agus héis chuúda med in é faoite fáte go bat a ráthúil fáte ag lads lísio. Clear. So Keys ran a spás atá ag Keys agus Keys a fáilte de Chinned. Agus cumann scuite Sean McGrath tam se Keys fósta go mut. Is a cuatú scór agus scór fáte aige. Tom Doyle sin I grúte ag Doyle. Nis tá fertíh still sin Michael Slattery. Ceamach scór an tre Slattery. Agus tá níos ó Ciarraí. Ciarraí minúir ó mna Ciarraí gimmert faoi láir a gríomh láin chomá. Mar tá le vín bá blianta. Gaffaid agus as an air. Agus teach sí seomar scóir as ag Ronan Walsh. Agus tá sí aige sin scór lei ag Ronan Walsh go Ciarraí agus cábhí tastar op. Pog slasanis le go Ciarraí. Canshin i dro Daniel Casey ní an Canshin chusteach na lábhach ned. Tá din sin Adam Siegel gur setrá leis í fáte leis an seo ag lads lísio agus í sin pulsa go deasraí bug a chu tí sa fád ó tá sí mí stas a gúil agus is cooltá go fiochas í fennel agus í dón gur fiochas mór an coolháil a an Canshin fáte ag botún denta go gúlbáide. Fair leis sin Adam Siegel se slocí suas ag onadí ag lísio. Agus an táid le Ciarraí go raibh lóthach an cín. Kyle O'Connor pass an sin an cliatú na scór an seo. Agus tá go dibhinn ceann das fáte ag Tom Doyle. Táhachtach a gibh it a sé an tamar fad McAvoy. McAvoy's léanaí is fennel anna an mhór an láide lá na parke fáte ag Dooley. Is dúir Dooley fin na postí. Clean gar a gomán aige ach a gas sí sin staach a captí de fórne. Cas sí go dibhinn David Dooley. sé amach fada an dí ríist seantain seo. Lís beidir scór am siútain sé amach a heachtar teachan an se ben Conroy. Má fáil le McAvoy hosa. sé sin pucí suas aige, hí fáte McAvoy an dár úr. Agus pass eile má fáil a Conroy. Conroy me sí sa fada agus bé sí ar an testan. Tenta go dása Conroy. Agus cheappa go bin sin go háirdeachas le lads lísio in idir baile. Iad san bóca trúna agus bhfuil tiltte go mácu. Agus siad lís championí rina dóstra na bliana seo. Tá sé an jazz chur an na hógan bháile. Ach ag ar an le, bháilad bheith le Ryan Hainbí ag immert le na fóran, éintrum agus na fóran chosúla sin. Sin an plán a bhí gin ag tús na bliana. Darlin an phlean sin a réiteo agus an is sin John McDonough sin a chéadú le.